untuk masuk menari bersama, mengeluk-elukkan, memberikan support dan pujian kepada tim kebanggaan kita, tim PSM Makassar. Dan pada malam hari ini juga kami ucapkan terima kasih kepada para teman-teman yang memberikan dukungan kepada tim PSM Makassar. Malam hari ini kita telah melihat launching khusus untuk PSM dan alhamdulillah produk yang dipasarkan juga sangat laku di pasaran, terutama kepada para pencinta PSM. Setelah pertandingan uji coba ini selesai, kita berharap tim dari verifikasi PSSI dan Liga Indonesia bisa membuat atau memberikan rekomendasi sehingga Liga 1. Liga 1. Kami juga mengucapkan terima kasih. teman-teman penonton dan supporter, bagaimana pertandingannya? Seru ya? Iya, kenapa? Oh, tidak ada air. Baik, ini bisa menjadi catatan buat panitia pelaksana ya, biar mungkin pedagang bisa masuk untuk jual air ya. Ya. Baik. Terima kasih. Baik, terima kasih Kakak, Bapak Ibu. Dan di momen laga uji coba malam ini di Stadion BJ Habibie Kota Parepare, tim Juku Eja PSM Makassar juga akan memperkenalkan pemain baru yang nantinya juga akan bermain di Liga 1 2022. Marilah kita sambut dan beri tepuk tangan, inilah Everton Nascimento. Halo. Hello, everyone. What? Oke. Thank you, everyone. Nomor punggung 7, Redi Rusmawan keluar digantikan oleh nomor punggung 33, Rokan T. Pergantian pemain untuk Sulut United, nomor punggung 19, Ilham Irhas keluar digantikan oleh nomor punggung 45, Daud Kotulus. punggung 33, Dalet Donggo. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, nomor punggung 26, Ganjar Mukti keluar digantikan oleh nomor punggung 27, Safrudin Tahan. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, nomor punggung 25, Vivi Asriza, keluar digantikan oleh nomor punggung 29, Tegar Infantri. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, nomor punggung 74, Billy Keraf keluar digantikan oleh nomor punggung 37, Zaki. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, nomor punggung 8, Brian Kesar keluar digantikan oleh nomor punggung 19, Manda Cingi. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, nomor punggung 9, Ramadan Sananta keluar, digantikan oleh nomor punggung 77, Patrick Kalong. United, nomor punggung 11, Rossi Rihanis keluar, digantikan oleh nomor punggung 9, Rizky Dwi. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, nomor punggung 88, Ananda Rehan keluar, digantikan oleh nomor punggung 48, M. Anwar. Tambahan waktu 8 menit. Tambahan waktu 8 menit. Putih, nomor punggung 36, Dirga Lasu keluar, digantikan oleh nomor punggung 6, M Wahyu. Dan itulah tadi pertandingan laga uji coba antara PSM Makassar melawan Sulut United. Skor akhir 1-0 untuk kemenangan PSM Makassar. Kami mengucapkan terima kasih kepada sponsor PSM Makassar. Terima kasih untuk Honda, Bosowa Semen, Kala Group, Kuku Bima, dan terima kasih untuk pemerintah Kota Parepare. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh aparat keamanan dari TNI maupun Polri. Terima kasih juga kami ucapkan untuk tim medis dari pemerintah Kota Parepare. Terima kasih kepada seluruh tim pemadam kebakaran dari pemerintah Kota Parepare. Terima kasih juga untuk kru sound system. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh rekan-rekan pers dan fotografer. Terima kasih juga kepada seluruh panpel pertandingan PSM Makassar. Terima kasih juga kami ucapkan untuk seluruh tim dan ofisial PSM Makassar dan juga seluruh tim dan ofisial dari Sulut United. Terima kasih untuk seluruh teman-teman kelompok supporter yang sudah hadir pada malam hari ini di Kota Parepare. Terima kasih untuk The Maxman Indonesia, Laskar Ayam Jantan, Red Gang PSM, Komunitas VIP Selatan, Komunitas VIP Utara, Komunitas Supporter VIP Utama, PSM Fans, Kurpasut Matoaki, Ramang Mania, Komunitas Dottoro Supporter, dan Punggawa Meja. Tabe', dengan hormat kami mengundang Wali Kota Makassar, Bapak Topan Pawe, untuk bersama-sama menyanyikan Mohon maaf, sekali lagi saya undang Wali Kota Parepare, Bapak Topan Pawe, untuk bisa bergabung bersama tim dan ofisial serta pemain dan juga supporter PSM Makassar di tengah lapangan untuk bersama-sama menyanyikan anthem PSM Makassar. Tabe'. Tabe', mohon izin, hanya Pak Wali Kota yang boleh memasuki area lapangan Stadion B.J. Habibie. Tabe', hanya Pak Wali saja. Tabe', Pak, hanya Pak Wali saja, Pak. Tabe'. Sound system, ada anthem. Anthem. Ya, boleh diputar atau PSM Makassar?